Hoy te enseño a preparar avena en el microondas en menos de 5 minutos. Vas a poner media taza de avena, un sobrecito de endulzante, una cucharada de cocoa en polvo, revuelves esto muy bien. Después añades una taza de leche de tu preferencia, llevas al micro por unos 2 minutos y medio cuidando de que no se vaya a caer. Y al último decidí agregar frutita congelada y créanme que esto queda riquísimo y así de fácil y rápido la tienes.